uiga faapologa aiga le mea lena lea tatou te pologa uma ai. O lea foi la ua laga mai e oo lava i faipule foi o le HRPP latou. O lea e matou te tatou te tiga faatasi. E mafai e le HRPP pe a tulai mai pe a ne o manuia ona foia le faafitauli lea o le peso o E matua foi e le i tupu mea faapea i le taimi na matou i ai. Seiavagana ona ua agi mai se matagi ma faaleaga se afa. Ae le umi lava ae toe faalelei. O le tulaga la lena, i le taimi matou i ai, la e i ai uma ia plans uma o le faaleleia o afi moli. Ae manatua foi la, matou lea na amata mea ia o moli e maua mai le vai. O le afi, o le malosi e maua mai le vai. Lea la e i ai ia le tele o tatou vai ia ua vili mai ai le eletise. A o le vai tele lava la o Ifulino. Ia na vili ai lea o le eletise ae faaoso mai luga o pou i luga o le falevao. Ae sau ai le eletise toe faga mai i le tatou atunuu atoa i Upolu. Ae mo lo outou silafia, o le tausaga e 1989 na ou lele ai i Austria. E tapa se matalanoa le ia tulaga o fesoasoani e aumai e fai ai le tatou, e vili ai le tatou vai lena i Afrika. Tausaga 1989. Ia, na umi lava la le faatalanoaga, ae oo mai le tausaga 1990, ona maua loa lea o le laveai mai le faletupe o le lalolagi lea na aumai ai le 100 miliona e amata ai le fau ai le eletise lea. Ona pei la ua avea le eli o le faatalanoa lea, lea lea na pisa ai loa ia Atua, Atoa, e Falealili, Lotofaga, Lepa, i le 1989. Ae faasolosolo mai luma, faapea foi ma Aleipata Itupa i Luga, Itupa i Lalo, ia ma i Fagaloa. Lea la na fai le matou faamasinoga. Po o ai ana le fanua lea e foi e eli ai le vai. Ua au faaloloko. A i la ia Fulito. Fai loa le faaiuga e o eleele nei e o eleele uma o nuu uma ia na talosaga. O le tupe la na totogi ai matou e 890,000. I lea i le loga eleele lea, o le taui lena o le eleele lea lea e ua faagoto ai le ia le vai ia Fulilo. Ia na avatu loa le tufa tutusa i afioaga uma nei. A matau mai la, e fai se tele o le tala faasolopito a Fulilo. A o le tausaga e 1966, lea na faatu ai le ia le tatou le faletupe lea Asiana o Samoa sa tusia i lalo o le atunuu faavae e ana e a foi mai isi atunuu e latou te pulea ia faletupe o Asia, ADB, Asia Development Bank. Ae le i tutoatasi uma ia atunuu. E manatua la mulimuli ane ona tutoatasi lea o Fiti ma Toga i le tausaga 1970 na e faalupe foi lea le resume independence mai ia Peritania 1970. Le 1975 tutoatasi ia Papua New Guinea. Le 1975. Ia ona mulimuli mai loa lea o isi Malo. A o tatou lava lea na moe malae. Lea la na ave ai le tatou talosaga e fai Apolilo. Ae avatu teena mai faapea ua taugata tele. A ua o le taimi lena pe na o le 15 ea sene i le lita le tau o le suauu. A na fai lava la le tatou Apolilo i le taimi lena, ua na o le miliona tala le tau. A o le miliona tala i le taimi lena, e tusa le na o le 400,000 tala Samoa. Manu la o le tupe, na 400,000 tala ua e maualuga tele le tatou tupe i lo le tala Amerika. O le tala Amerika i le taimi lena e 40 sene tala Samoa. A maua mai la, na amata mai lava i taimi ia o talatalanoa ai. A o lea la ou te i totonu o le o le a foi lea ou te Minisita o Tupe. Tausaga lea la le matou malaga ai o au o Kolone faapea foi ma Afoa, ia faapea foi ma Aiona. Matou ia le matou malaga i Austria. Ona ou toe vave foi mai lea ona ua logo atu ua oti lou tina. Ia o le talaaga la lena o nai a tatou moli, a o le mea lava ia, e matou te o ese i le 2021, ua 60, oi ua va i le 50 ma le 60%. Le eletise e mafai ona ona ola ai tatou mai le mai le vai, renewable energy, le vai, o le o le a foi o le o le la, ia faapea foi ma i tatou e peapea. Na faataoto lelei lava la ia ia fuafuaga. Ia ma afi la lena i uta e fou. Faatoa faaaoga pe a faaletonu le tau. E sa matua taoto lelei ia tulaga o aiaiga. E ma le teugatupe e 70, lata i le 70 miliona. A o i taimi foi e malosi ai le tau ae pauu ia ia pomoli e le umi lava ona galue ai ia le aufaigaluega. Aumai foi ma tatou masini mai i le tausaga e tau manatu o le o le 2089. O i 20 08. Lea na aumai ai a tatou masini tele ia, sa leai, lea e eli ai pou. Faigofie ona eli ai lea pou a le EPC mai o i Iapani. Ia lea la ua outou faafogafoga mai, taua tele le fesili. O mo mea o fuafuaga uma ia sa gafa ma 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 Tolo, a le alii faipule ia ia Tolo, ia Sila, a o avea ma pule o le o le tatou EPC. Le ala foi lena e fai lava ma tutulai ae ia ia Sila e faasao le anoano o mea faaletonu ia e faasese mai e le Minisita o Eletise. Le faapuupuuga la o le tala, a matou toe atu i totonu, o la e i ai lava ia fuafuaga e tatau ona fai. O le faalavelave, e ala ona tupu mea ia, e le o mulimulitai i polokalame e faaleleia ai ia le ia le eletise mo le atunuu. E le o mulimulitai ai le faigamalo o i ai nei, aemaise le Minisita. Ia, o le tali atu lena e le faigofie le le a foi le mataupu ona ua umi o pisapisa ai le atunuu. A o le matua leai ma se ma se galuega o fai. Lau Afioga, o le mataupu lea, o le tasi o mafuaaga na faaali. Faamaoniga o lena mea, sa matou i ai lava o lelei. A lea ua o atu la suesue, tuuai i lea mea, tuuai i lea mea. Ia. Malo. O le A foi, na o le tasi lava le matou sui lea, lea na tetee mai i le tulaga o faiga palota, o i ina e sue ai le talosaga. Ae na mafua foi la na tetee le sui. Tetee. O i ina la faatoa palota ai loa le le a foi le Taitaifono. E mea la na igoa o le casting vote. E le talanoaga e le matou aiga i fafo. Ia, le Aso Toonai lea talu ai nei. E la le mataupu na laga. E au i ai isi ae le au i ai isi. Aveifo, tutusa. 11 e au ai, 11 e tetee. Ia lea la ua tau fetilotilo mai ia te au po o le a le tonu. Ia fai atu loa, ia ua outou malamalama foi i le mea lea na tupu nei i le Palemene. O le tulaga la lea ua tutusa tatou, lafo loa i le aualii ia i luma o latou lea e faafoe mai le fono. Fai e outou le iuga, puna mai loa ma le toeaina lea e nofo i luma, tatou alu i le mea lea. Ia uma loa ma le matou iuga. Le tulaga la lena i le faiga o lenei mea o le palota, leaga o le palota, o lea e aliali ai lou amiotonu ma lou amio piopio. I mo mea o faaiuga fai. Ae o mea la o e taitaia le fono, o i e aliali ai le pio ma le amiotonu. Ia sao ma fai faaiuga. O ai tonu lava e avea o le taitai o le Maota, aua e pei o lea e faapea mai ia Laauli o le taitai o le Maota, ia le Fofoga Fetalai. E leai se. So o se upu lava e sau i tama lena, o le matua leai o se isi e talitonu ai. O le a faapefea ona talitonu e oo lava i totonu o le Maota ma le anoano o mea pepelo ia na fai. E tiga lava ona foi, ona faamatala atu ma molimauina o tilotilo tagata e pei o le mea lea o le palota o le sau tusi lona igoa i faatautoga o au o Laauli o le Malietoa. Lea la na iu i le faamasinoga. Na iu na ave i le faamasinoga lata mai nei. Ia lea ua sau le iuga, e leai se igoa faapena i le lalolagi. E le i nei i Samoa, e le maua foi i o i Rusia. E leai se suafa faapea i lalo o le la. Lea la na foi na faasao e le Fofoga Fetalai talu ai ia le faatautoga lena ae tau ai ia Laauli o le Malietoa lea na uma lelei ae toe a lea matau atu le Maota, tilotilo atu le atunuu atoa ae e faatauto i luga o le Tusi Paia. O le a le uiga o lena mea? Afai e te tauto i luga o le Tusi Paia ae pepelo, e le toe aoga nisi lava mea, lea tau mai ai i tusa pe i ai le Atua. O le a tagata e pepelo. O le tulaga la lena, o le matua pepelo lenei tagata. So o se mea e tautala i ai, e leai lava ma se mea e sao. Ma ua uma foi ona fai suesuega a Komiti e lua e uiga i lana masini lea na aumai o le a foi le generator, ae faamaonia mai tai e o le mea la e tusi i tai o le mea o le pusa aisa, o le pusa aisa. O lona uiga o le masini lava o le afi e vili ai le eletise, a ua afifi mai faapusa aisa, na totogi lava la le tiute faapusa aisa. Lea la na o le Komiti vaai, faaali ai i ina le pepelo ma le amio piopio i le le totogia sao o le tiute. Ia lea la na toe alu mulimuli totogi. Lea la ua taua mea nei, e leaga na tuli ai le tama o le Customs. Le ala foi la lena, so o se mea e tautala i ai le tama lea, e leai lava ma se mea e sao, e pepelo uma lava mea e tautala i ai. Faalavelave i le folasaga a lau Afioga, e ese lau folasaga, ese le talitonuga o le tagata. Ae fua la i totonu o le Vaega Faaupufai i le FAST, e toatele lava la e talitonuina ia Laauli, ma manao e faa-Palemia Laauli. Afai nei la e Palemia Laauli, o le a la sau, o le a tatou oo i se tulaga faapei? O le a le mea e te fefe ai? E le mafai, e le tatau ona e fefe. Leaga e le o Palemia. A na faapea o Palemia, ua tatau ai la ona e fefe. Ae e manatua foi, o tofiga e mai le Atua. A o lona uiga e faatali la, se i tofia e avea ma Palemia. E le o au la e aumai ai lau faitioga, e te alu la e ave i le Atua. Ia, e i ai se isi o mea malie o. Lau Afioga, o le saunoaga Laauli i le faatalanoaga ma Ofisa Faasalalau i le vaiaso na tea nei, lea na te tuuaia ai le tou vaega, le tou o lagolago Fiame ae tetee i le latou lafo. Faapea mai, o lea tou te alaga i le aso le faavae le Tamaitai Palemia ma lana taitaiga, a lea ua tou o toe lagolago ae tetee ae teena le latou lafo. E mafai ona toe faapupula mai le tulaga na afua ai ona tou le lagolagoina le latou lafo lea sa. O le mea puupuu lava ia silafia, lea sa ou avatua, na o le toa, toafia alii tatou lea sa i ai? 10, 14 ea? 15. E le i auai isi ona e i ai mafuaaga e le i, o la e sa malaga isi. Ae o le mea na matou iloa, e le mafai ona sao se matou, e le mafai ona sao le matou lafo. Ae pau lava le mea na matou fai ai le matou lafo, se i matou saili ma tofotofo, po o fea sao lava le mea lea e tupu. Po o malepe moi le vaega lea po o la lava e tasi le latou vaega. O le matou lafo la lena lea na matou iloa ai loa. E a nei mea fai mai ua malepe, a, e pepelo uma. A, lea foi la na ou lafo ai le upu e faagutuguturua. A, le a le uiga o le faagutuguturua? E lua gutu. E ese le gutu e tautala mai le isi mea, ae oo i le isi taimi ua ese foi le gutu e tautala mai. Ia na ona tau lava o le gutu faagu, oi o le tagata faagutuguturua. A ou te lagona e faagutugutu 10, e 10 gutu. O le tulaga la lena lea na uma loa, a, e matou uma foi matou fai atu loa. Ina ua uma le, a, Laauli ma le tou vaega, lea ua mautinoa, na e maopoopo le tou itu. Tuu lea le mea o le tou sooga lafo upu i le Palemia, ae oge loa e lagolago ia, a, lagolago lelei Fiame. O le a le uiga o le matou upu? Le ogatasi lelei lava le matou manatu. Ma tuualalo a nai faifeau ia na aumai i le lotu foi lea tuufaatasi. Taumafai e fofo soalaupule i le soalaupule, fofo le mea. O le mea lena lea na matou taumafai i ai. Lea la ua matou maua i i, ae na fai mai lava ia matou, tu le tou lafo, a, se i pasi matou Tulafono ia, Tulafono foi ia e, ona faatoa matou liliu atu loa e sesele le ulu o le, se tulou, a, matou tulai atu loa lea fai le lafo e aveese Fiame. E faapefea ona matou talitonu i se tagata pepelo? E matou te le talitonu i se tagata pepelo. A, lea la na ala ai ona faaauau pea le matou lafo. Ia ma matou fiafia ai loa, o lea ua maua le sao, o lea ua taunuu le mea na matou mananao i ai. Fai le matou lafo, se i iloa tonu ai po o fea le mea lea o lo o i ai. Ae te i, na o nai aso, ae fai mai loa o le a fai le latou lafo. Ia ma avatu loa le lafo. Ia, o matou la ua tete'e. Ona sau loa lea o le latou savali, e tuli mai ia si tulafale lea o Ale, e pei o ia lena e go between, o le latou savali lena. Sau lava lea o si tulafale ma sanuisi ma le matou koko alaisa. Ia, matou talanoa talie lea i i. Ia, matou te alolofa i ai i si toeaina. Aua foi e faapena ale, a, ia uiga o si toeaina. Ia, ona ave loa lea o le matou, e faapea, O le lafo lea o le a fai e aveese ai Fiame, e fai mama, a fai sao. Ia ave lava na o le mataupu lea e soli faavae. Lea la e sao Laauli e soli faavae, o le tulaga foi lena lea matou te iloa e soli faavae. Aua o lea ua le atoa le 27 o tagata, a, e fai mai le faavae, a atoa le 27 ona faaauau lea o le Palemia. Lea la ua le atoa, a la e sao Laauli. E la e matou te tutu faatasi ai, a, tau loa le faamavae. A na faamavae la Fiame, e tusa o le matou fautuaga, e le oo upu ia na fai. A, manu e leai ni lauga mataga ia na mataga ai ia tamaitai Palemia. O le Palemia o tatou. Ia, ae peitai, aumai le latou tali, e musu e tuufaatasi le matou, ia le matou lafo ma le latou lafo. Ona saini ai lea o matou uma matou te iloa ai, e alu uma lava i totonu mea ia matou te mananao i ai. Ae aumai le latou iuga fai, e malie, lea o le a tuu i ai ia mea ia a matou. Ae le saini ai matou, e saini lava latou. O le mea la ua aliali mai i ina, matou iloa mamao atu lava, a pasi loa la le lafo, ona sau loa lea faaaliali, ua outou vaai i ai, o lea sa ou, o au, o Laauli, na ou taitaia le matou vaega, lea ua mulimuli mai Tuilaepa ma le latou vaega ia te au, tofi loa au e avea ma Palemia. Ua vaai la ia i le a foi, i le piʻopiʻo mo mea o mafaufauga o le tagata solitulafono, ua oo i ia mea, matou pue atu uma lava mea na. Ia tu ai loa ma le peau, e matou te le lagolagoa. Lea la matou atu loa i le taeao tau loa i ai, matou le lagolagoa. A la a matou matamata, matou matamata loa. A o lea foi la ua i ai le matou tonu, o le a se i tofotofo foi la ia matou i le matou suiga lea ua i ai, o le a matou tofotofo. Po o fea i ai le toa-9 lea i totonu o le, o le Kapeneta. Aua afai e sao Laauli, e le tatau la ona, ae tatau loa la ona lagolago le lafo a Laauli. Ae matou vaai atu, e leai foi. O le aoga la lena o le lafo lona lua, lea ua matou tofotofoina ai ia le toa-9 lea i totonu. Ia sau loa le, le palota. Sau loa le palota muamua i o, sau e 19 ia le vaega le la Laauli. Lea foi la ua maua i i, e le 20, ae 19. Lea foi ua toe maua le isi pepelo. Ae na fai mai foi, e 29. Ia lea la ua maua i i le isi pepelo. Ia sau loa ma le fesili. Tulai mai loa latou e tetee tua e loa Fiame, matou vaai atu, e na o le toa-15, ia matou tutu loa i luga, a, matou tutu loa i luga, oo loa i le 32, a, ina ia aua ne i sao le togafiti eleelea lea na aumai. Ia, o le lea la ua, ua foi, ua aoga foi la le matou palota lona lua, a lea ua toe maua ai ma le tali. Leai, la e lelei le toa-9. Ae o lona uiga la, o matou lava mea sa fai, o le tofotofoina o latou uma. Fiame ma le vaega lea. Ae le o aveesea le matou, le matou talitonuga. Manu e faasao uma nei tuuaiga mataga. Pe ana faapea e a foi e faamavae le Tamaitai Palemia, ae le i faia le fono. Ia lea la ua maua mai le sao o le mataupu. Ia, e lea la ua maua lelei lava, ae le o ia i matou le tali o mea ia. O la ia Fiame ma le Loia Sili faapea foi ma le Ao Mamalu o le Malo. Sa matou talanoa la mulimuli i le tulaga o le Fofoga Fetalai. La la ua galue latou aua e le tatau ona toe, le tatau, le tatau ona toe fai se fono ae le i faia se iuga a le Fofoga Fetalai. Ua tatau ona clear ese lea tagata solitulafono. E le tatau ona toe nofo i o. Ua ova le tausaga o tusitusi matou loia i ai. i le matou tuuaiga o Minisita e toaono, ma latou solitulafono ia na fai. E leai ma se, a o lalo o le Tulafono sa tatau na tali mai loa, sa tatau la na fai sana faaiuga i le fono lea na fai ia Iulai, ia Ianuari. Toe fai foi ia Fepuari, leai lava se tali. Ua atili faamaonia ia le pio pio tele o lenei o lenei Fofoga Fetalai. Ia la le isi tuuaiga la ua aumai lau Afioga. Ia. O le gaioiga lea o le taumafai e aveese le Fofoga Fetalai, o se tou gaioiga faufau faatasi ma Fiame ma lana Kapeneta. E faamaonia tuuaiga ia. O le tulaga lena, e le o se matou lafo. E le o se matou lafo, o le lafo a le Malo. E le o se matou aia. O le lafo a le Malo, o le FAST, e i ai Laauli. Lea fai mai o la e, e a foi, e la e totonu o le FAST. O le mea maoae lava, tau foi faamavae ma Laauli. Aua ua avea le a foi le ona moliaga ma mea ua nofo ma avatu uma ai tagata nei ina ia e maua sona malu i i, a ia omai ai le atunuu e a foi e fai se faiga po o le a lava se faiga ina ia taofia ai le moliaga o ia. E vaai ai le mea o le o le tagata e sao lava le le a foi le le isi agaga o le tagata e solitulafono, e le malolo le mafaufau. E fuafua ane lea mea solitulafono, fuafua ane lea mea solitulafono. Na o mea solitulafono lava e mafaufau i ai i le ao ma le po. Uma lea mea, fai lea mea. Ia. O le mataupu la lea tau soligatulafono a Laauli, o lea ua fai le faaiuga a le Kapeneta e aveese ma le Kapeneta. Sa outou silasila agai i se fautuaga faaletulafono e mafai la ona aveese mai totonu o le Palemene i lona tofi faipule i le autu lava lea e tasi na aveese ai ma le Kapeneta? E manatu foi e o mea faapena e oo i le faamasinoga. O lona uiga o le mea lena, tatou tali ai ia le faamasinoga ia e talia. Manatua foi i lalo o tatou faavae, e leai se tagata e taulea amiotonu i seiloga e a foi e fai ai se iuga a le faamasinoga. Lea ou te vaai atu na e te tausau i le tulaga tu foi lele faaleaganuu. E sao lava. Le mea foi lele a fai loa le iuga ua io matai, tusa loa ma le upu. O le ala e te sau i uiga tuai. Faaleaganuu, ua le o toe talafeagai ma tala lelei. Lau Afioga. E te sa tusa aso. E lelei, e lelei lou lou mai le itu lena lau Afioga. A o le mea pito sili ona taua, o lea la ua tolupo se i aulia se aso ia le tou fonotaga. Ei, A o lea e faamalumalu lava le ao le i luga o le Fofoga Fetalai. A toe tauaofia le tou Palemene, a, ia, o le iuga lava lea e tasi, e leai lava se isi suiga leaga o lea ua faamamata e i ai ni itu tou te tau faaeteete foi lele i ai, leaga e le o faapea o nofonofoai le Fofoga Fetalai ma i latou e lagolagoina le Fofoga Fetalai i le tau faatosinaina atu o se nisi o le tou Vaega Faaupufai ma le Vaega foi a Fiame e maua ai le numera e mafai ai ona fai se palota. A fai atu le tou lafo le faatoatoaina e fai mai le palota ae tigaina ai outou. E le mafai tupu se mea faapena i le matou lava vaega. Ae o le mataupu lena, o le mataupu tele lena i le va o totonu lava o le vaega latou. O le tulaga la lena, e le se le oo i ai so matou malamalama, leaga e eseese mamao lava le matou vaega, ese foi le vaega le la. E te popole te i ua migia atu le vaega lea ia Fiame i ia. E le se matou popole, matou le popole lava i se mea. E tele o le mea matou le popole. E ala matou le popole, leaga o le iuga o mea uma, o le palota. Ua e maua mai? O le iuga o mea uma, o le alo e fai le faiga palota. Pe tupu nei ia Aukuso, pe tupu ia i i le amataga o le tausaga fou ia Aperila. O le palota le tali o mea uma. Lau Afioga, Ia. o fea ua taatia ai le tou taumafaiga lea ina ia fesiligia ai o le faamasinoga i le tulaga lea mo le aveeseina o le Fofoga Fetalai? Pau lava le mea lea e matou te tagofia, o le iuga o le faasao o le piopio lea na fai e le Fofoga Fetalai o le palota. Pau lava lena, o matou, na o le solitulafono matou te agai i ai. A o nisi mea i tua atu, matou te le agai i ai ona o le tulaga lenei, a sao lava le mea lena, o i o le isi gaoioiga, e follow naturally lava i le gaoioiga muamua. Ua maea la ona fai le tou mataupu na i le faamasinoga? La ua gafa ma le faamasinoga. O mea na e fai e loia ma o la foi e ua matou aumaia le matou KC, matou tama foi lele, matou malo ai matou mai fafo. E ui lava la ina taugata, ae leaga o le mea e taua mo Samoa o lo o faafogafoga mai, ma o lo o aafia. O le isi saunoaga a le Taitaifono o le FAST i le Aso Faraile, faapea e leai, e leai se tasi e mafai ona aveeseina pe faateaina le Speaker, le Fofoga Fetalai mai lona tofiga. O le sese o lena mea, a lea ua uma ona avatu e le Malo ia Fiame ma latou loia le auala e faatino ai. Ma e leai se tagata i lenei lalolagi, leai se Fofoga Fetalai i lenei lalolagi e leai se auala e aveese ai. Afai lava la e fasi o tagata, e le mafai lava ona aveese, leai se auala e aveese ai. E i ai lava le auala e aveese ai, ma la na aumai e loia a le Malo le auala e aveese ai. Ia, e manatua foi, ia ua faafia ona matou fai atu i le Fofoga Fetalai e sese, ae fai mai e sao ia. Faalima, faalima foi ona faiaina ia matou. A na faapea la o se Fofoga Fetalai e i ai sana tofa, ma e atamai, ua leva ona tatau ona faamavae. A o le uiga ia o tagata faapea, e le iloa faamavae pe afai lava e a foi, o le tagata e piopio, ona le iloa lea e fai le mea amiotonu. Lau Afioga, o le aso lenei e faataua ai le vagana ma le aganuu i aoga taitasi, aemaise o Samoa. Ae pei ona matauina i le vaiaso ua tea ai, mamafa foi saunoaga a nisi o Minisita na faatino mai le latou vaega a le FAST. O le a se, pe le o aafia ai le aganuu ma le gagana i vaega, o le a se finagalo o lau Afioga? Ua tele le aafia. Matua aafia le aganuu. Le se va fealoaloai. E se tau solomua i le Fofoga Fetalai ona le faaaloalo i le Palemia. A o le Palemia e pule iā ia. O le a le uiga o lea mea? E faigofie, e i ai le auala e fai ai e le Palemia le auala e aveese ai. O le ala lena e aliali mai ai, e vaivai tele. He is very weak. Afai e a foi, e oo lava i le tulaga o le fai ma nofo ma tusitusi, e leai se Fofoga Fetalai e nofo ma tusitusi mai i le pepa ma tali mai ni tagata. E tausi mamalu, pei lava o mea o faamasino. O le a lava le lote, pau lava le taiala ia te ia, na o le remain silent. A o le nofo ma tali mai oo i Facebook, ua tali mai Facebook. Oh, oh, oh. Matua mataga. Ae talie ai Fofoga Fetalai uma o le Pasefika i le tatou Fofoga Fetalai. Lea na faaali lou finagalo i le vaiaso na tea nei o se taimi muamua lea i Laauli tau matau ua feteenai ai le Taitai o le Palemia ma le Fofoga Fetalai. Ae na saunoa Laauli i le feiloaiga ma Tusitala, e i ai e i ai mataupu na lua feteenai ai, a o seei i le tofi o le Fofoga Fetalai. Pei o le aveesega o le fale Samoa lea sa i le fale fono tuai, ma le ma se lipoti a Suetusi Sili i le aveese sa tatau ona aveese se Minisita. O le a se faamaninoga lau Afioga? O le mea muamua, ua ou iloa lelei lava, ua uma ua uma ona taupulepule ia Laauli ma le isi fai fale, a, e, o la pisinisi. E, le ala lea na, na musu ai. Ae ua uma ona taupulepule, ua ou iloa uma lava. E sau ia lana tama lea e toe faafou le fale ma maua ai ana tupe. E le ala lea na fai ai, sau loa faitio mai ia te au. E, i le mataupu lea e tatau ona tuu le fale. E vave lava sau e aumai lau mataupu i totonu. Fono loa le matou, aua o mea faapea e tatau ona talanoa i le Vaega Faaupufai, e le Faafatutui. Ia, taumafai loa e aumai ia upu na faaaoga, talofa i le fale na, na liliu ai le tofa. O upu a le Vaega, a la ua i ai le fale tele lale, a, e liliu ai le tofa. Ae afai ua fai mai le ia inisinia tatau ona tuu i lalo, ua, ua, ua pala. A o lea e alofaiva tatou i le samiga o le tatou 50 tausaga i le 2012. O le ala la lena na taua ia te au le fautuaga lena, aua pe o atu tagata nonofo ai i lalo e matamata ae te i ua pau ifo feoti ai tagata. Tasi lava le upu. Oe, o lena ua i ai le fautuaga a inisinia, ae fai atu lava Laauli e taofi ma taofia. Ia o le mea la lena, na matua tele le afaina ai. Na otegia Fiame i totonu o le fono. E te mitai mai o lou tama na i ai, ae faafefea matou tama? E te vaai i le mea o le puipuiga o le soifua o tagata. Ia talosaga mai a la pe a fai sau upu a foi ua mao. Ia, o le finagalo o le vaega, e le tatau ona fai sau upu i le Palemene pe a fono taeao. Ia ua faaoioi lea i le matou vaega, tuu pea se avanoa i si Fofoga Fetalai. Ua ou alofa i ai i lou vaai atu ua pulapula mai pei ua pulapula foi lele pei ua ua lagona le inosia e le faafaletui. Ia, lauga loa, ai ou faalogo atu i le lauga. Ua maua ula fokifoki. O le okeiaga o au ma le ma faipule. Ah. O le fale sa tatau aua. Nei tua i lalo. A o faalogo. Ah. E mo onosai ia. Na ona uma atu loa i luga. Ia. Tala loa i lalo le fale. E o atu le aufaigaluega e sue le fale ua le iloa le mea ua gigimo i ai le fale. Ia le ofisa o tupe. E oo foi i le isi fale lea i tua. Ma faapea e tala o lea o le a aafia i le a o le a aafia i le faiga o le fale tele lea. Ae te i lava ua tala i lalo, ia e le iloa foi le mea na gigimo i ai na mea. O le uiga la lena o lau faamatalaga, e sese lana lana mataupu. O le upu foi faapea, o le maeseesega i i, a, ma te le i eseese. Ae, ae na nofo ma, ma, ina ua faamavae liuga, a, a, lea agai i ai ia la saunoaga a sui ona manatu sa fai e, e Liuga i faaiuga e favour ai nisi tagata e o atu e teu le, le malae tapolo. Ona ou fautuaina lea i le taimi lena, le Loia Sili, se i suesue lava le mataupu lea, a, ia le afioga ia Aumua. Leaga e i ai Aumua i o, ia, e siaki i ai. O le faamaninoga a Aumua, e leai lava se mea o na tuuaiga e sao. Ia o le tali puupuu atu lena. E leai lava se tuuaiga o na mea e sao. Ae o le po la lea na na vevesi ai le Palemene. Ia tu atu loa ia Liuga lauga, faamalulu mai, ia fai loa le saunoaga a le Afioga ia Faumuina. Talu ai le tele o nei mataupu ua pisopisoa ai le Palemene, ia ou te faasilasila atu ua ou faamavae. Ia la la ou tu loa i luga. Tu loa i luga o faafetai ia Laauli. Ae pau o le mea lea ua mautinoa, o nei tuuaiga e leai ma se mea e tasi e a foi faamaonia. A ou sau loa i fafo, faamalolo loa le fono i le po, au ta le, toe ta le 3 vaveao. O le toe fono lava lea, tuua loa. O le fai le faiga palota. O ke sau ave mai, a mea e le logo mai ai. Logo atu le a? Logo mai le a foi le la faamavae ia, ua foi, o ia le isi tagata lea na musu e ave se avanoa ia le. Lea la na ou tu atu ai. Fai lou tiute o oe le Fofoga Fetalai, tuu le avanoa ia Faumuina e saunoa ai. A e le tuua loa le avanoa o le a fai atua lou iuga. O ia le isi tagata sa i tua o le mea lea. Ia ona ou alu atu loa la i mea o tagata faufau leaga. Ou alu atu loa ou malolo fai mai, na e iloa le mea lea. La mo fesili ai. Sa tatau ona ou iloa le mea la tau atu ai foi ia oe le lea lea na finagalo ia Liuga e faatoa fai lana saunoaga i totonu. Lea la na fai. Ae faatoa ou iloa mulimuli ai. O la e fesootai i le telefoni ma le au fouvale uma ia e manao e faa e faamalosi ia si Minisita e faamavae. Ah, o mea faufau leaga. Ia lea la mo le tagata e faufau. Lea la le mea lea ua iu i ai. Ah, ia lea ua iu ai. O le o le o le iuga lena o le tagata faufau. E toe iu e toe tietie ia te ia ana faufautua leaga. Ia. E fesili atu lava i lou tofiga faa-Taitaifono lakapi po ua taiā mai ia sailiga o se. O la e a foi e ua i ai le la ua faagasolo le faatalanoaga. Toatele ia latou ia na talosaga. E i ai tagata na tatalo mai Peretania, Niu Sila, Ausetalia. Ia, ae o la la e tuu i le Komiti ua uma ona ona filifili e talanoa latou ona aumai ai lea e le matou fono, le iloa po o se aso o le vaiaso nei e fono ai. A la taua le mea lena leaga lea e pei tou te fesiligia, a ua taumi, ia le uiga lena e umi ai, ia lelei le tagata e, a, e ala ona tuai o le taumafai e leaga e toatele tagata lelei, ae toatele foi tagata faalelelei. O le agaga masani ai ia le siosiomaga lea o le lakapi. O le au e tapuaia e manuia, ae o le au e le tapuaia, ia, e le iu i le. E mafua la le faamatalaga i foi la ta faalogologo faitala i totonu. Ae sao oe, ae te sau sao lava i upu a le atunuu. O le a tonu la le mea lea e te agai i ai? O le vevesi lea e vevesi ai nei le tou faigamalo faapolokiki. E faafefea la pe a faapea mai ia se manatu i le toatele? Ma ou te laku ae ou faalogo i isi toeaiina e toalua i le uafu i Ufanua o talanoa fai mai le isi toeaina, ia e feoloolo atu le sou lea ua taofia ai nei le alavaa, ae le sou lea e sou ai nei tatou polokiki. O lona uiga la, afai o lea e soua tatou polokiki, a o lea e taumafai le au lakapi, e le o lelei la le tapuaiga a le tatou au lakapi pe afai o lena. Ae tasi lava le mea lea ou te tautu, na amata lava lau faamatalaga, le au lakapi lea, a o lea, o le a le faiga a outou o le tou faigamalo, e matou te le o i totonu o le Malo. A o le faasaoga lena o lau mataupu, matou te le o i totonu. O lea ou te tau vaai atu pei e te manatu e i ai fesili o lea matou te faifai mea faatasi ma Fiame. Matou te le o faifai mea faatasi ma Fiame. O lea ua i ai le matou fautuaga ia Fiame, faamavae mamalu. Ia, le fono lea o le a fai nei, pe afai e sao le fono lea Tala o le Tupe, matou foi le Tala o le Tupe, e uma loa ona fai lau, ona talanoa le Tala o le Tupe, ave loa i o i le Komiti, Komiti la na lea e i ai le tagata faaletomua lea e igoa ia Leala. O le matua maaki o lana vaai i le tala o le tupe. Ia, a o nei la ina foi atu loa, ia, matou lava la lauga e agai sao i le tala o le tupe. A o lauga a le aualii la, a, lona uiga e sili atu le maakiaki nai lo le mea, nai lo le lauga ia na uma atu nei. O le mea la lena e tatau ona tilotilo i ai ia le toa-15 lea i totonu o le Kapeneta. A, tou te toe fia faalogologo i nisi lauga faapena. A, a, pei la o le tulaga lena. Aua e i ai le mea lea e tupu. O le tau sue pe a faapea aveese le Fofoga Fetalai. A, o lona uiga la, e le mafai ona aloaga se isi o le Kapeneta e toe Fofoga Fetalai, aua na o le toa-15 lava latou. O lona uiga foi la, ailoga e tuua e Fiame i o, a, i le vaega le la, aua o lona uiga, ua atili ai ona le sao latou manatu. Toe pau lava le vaega pito amiotonu lea e totoe, o le HRPP. Ae a maga maga ae tuu atu se isi o le HRPP e a foi e Fofoga Fetalai, o le mea matautia i ina, a, o le a tatou maua i i se Fofoga Fetalai e tuuavanoa. A, lona uiga, o le tu mai lava o ai foi o Mulipola, Mulipola saunoa, o lona uiga e tu lava Mulipola se i uma. A, aua foi la manaia i le faafogafoga. A, e le toe maua la le mea a le alii lea na i ai. A, e vaai atu loa ua afaina latou, taofi. A, a o lona uiga la, a, e lavea ai foi la ma matou. Lona uiga, a tu atu loa le matou tama faa-le-toalua lea o Leala, ia lona uiga faapea, Leala, alaala mai lalo. Ia, o lona uiga la, e leaga o matou e solo i luga o le Tulafono. E i ai se isi fesili? O ai la se tou Fofoga Fetalai e nominate pe a faapea, ua lua tautino a Fiame e tofi atu i i tou vaega nei pe a faapea. E tau fai, e tau fai agavaa uma ia le matou vaega. E agavaa foi ia. Na o au lava e le agavaa. A mea le ke le ave ai le avanoa e faa-Fofoga Fetalai se toeaina o Ali. Ia, e manatua le, e le o se e le pule matou. E pule Fiame. Aua e matou te le iloa po o ai e agaga i ai Fiame. Pe a faapea le le faamavae. E i ai le auala faigofie foi lele e le masalomia ai ma tupu ai nisi vevesi i totonu o lotoifale i vaega tou vaega faaupufai i pe afai o lea o le a tofia ia se Fofoga Fetalai, po o ai e Fofoga Fetalai. Auala faigofie o le auala foi e fai e tamaiti o le kengkeng ka mo. O ai? O sui uma ia e fia Fofoga Fetalai, fai mai fai le latou kengkeng ka mo, o ai e malo, o ia e Fofoga Fetalai. Ae fai totonu le moa o le maota le latou kingking ka mo. E faapea fea foi fai taaloga. E iloa la e la e foi e lea. E iloa e Leala, aua o Leala lea e atu. Ha? O ai la sa. Ave la la fautuaga. Kengkeng ka mo, a uma kengkeng ka mo le isi piko, kengkeng ka mo le isi piko. Ave la sau fautuaga i ala. Te le iloa po o fea le mea o i ai le ala i le taimi lenei. Ae sue le ala ona ave lea o sau fautuaga. E i ai lau saunoaga na fai i totonu o le Palemene, collective responsibility a Kapeneta pe a o atu i le Fono. A o le vaiaso na tea nei, lea na taua e Tamaitai Palemia, e le i ai se faatagaga a le Kapeneta e o ai Mulipola le Stock Exchange i Iapani, lea sa laga soo lava e lau Afioga. O a ni aafiaga o tulaga faapea pe a alu lava le Minisita e leai se faatagaga a le Kapeneta? O le aafiaga muamua, afai e le i alu i le mea lea, ae e le i, e ese le mea na approve e le e alu ai le Kapeneta ma le Ao o le Malo. O le ala lena e saini ai e le Ao o le Malo le ioega le warrant. E mafai lava le taimi lena ona sack loa e le Ao o le Malo. Pe a sese le, a, e oo lava foi i le Palemia. O le ala lena e taua tele le mea lea, o le le mafai ona alu se isi, e oo lava i le Palemia e malaga i fafo, se i vagana ua saini ioe le Ao o le Malo. Sina auala e saka ai e le e le e le Ao o le Malo so o se isi lava Kapeneta. O le Tulafono lena. E i ai le isi le isi faamasino na ou fai i ai. Aua le toe faia lau mea lea o lou tuatuae atu. Aua e le matagofie lou alu ae le i avatua le iuga a le Kapeneta ave faamaonia mai e le Ao o le Malo i lana saini. Faatoa issue loa lea o le warrant o le clear e te alu ai, faataga ai oe e le Ao o le Malo. A o a le fiafia loa le Ao o le Malo i le mea lea ua fai, e saka ai lava oe i ina, kisimisi ai lava oe i ina e le Ao o le Malo. Ia, malo. Malo. Tasi lava le fesili faamolemole lau Afioga. Ia. Ua ou maua le uiga o le upu lea faaaoga e Laauli i totonu o le Palemene o le bibliography e po o le a. O le faaleoga lava ia, e le o se upu faapena. A, fua le, e i ai le upu e tau faapena, ae ese le, le faaleoga lea ou te faalogo atu i ai. Pei e laulaumavale le, ia le, ia, e aluga i le mafaufau. E laulaumavale mai. E mea le tatau ai ona toe ganu ni upu faapalagi e le susuga ia Laauli. Ua tele nei mau upu fou e le o maua i le dictionary. Le a uma Laauli, ganu mai ai lea, ganu mai ai lea, ganu mai ai lea. O lau fautuaga ia Laauli ma le latou vaega, a, se soia le fia ganu. Faa-Samoa mai o tagata ia e faalogologo atu o tagata Samoa. Ae a lailoa e tautau mai ai loa ganu, a o le faalavelave e le maua i le dictionary upu la e ganu ai. Ia. Hello. Vai.